na di uta, jalanang na di ratto. Jala terumubiman du akan tua-tuata. Saya horas manian nasida, saya sehat-sehat manasidannya di uta hatubuan. Alala do ita akaya nakonna, mana di konna sida, mangalului, paranguluan, jala mangalului mangan di uta sileban. Jadi arung sada di son lagu iman yang pasarong nami tarsongon sada lagon yang napasambusi ol ni rohakro tuna tua jala omma sada lagon na tulis ramai tamambigi. Burjumi rudaina nasotar lupahona diganutik diholan poda diganupari holan ekel musoadong muruk di bohimi holong na ias inang sian rohami tuhamia kageleng mo nang dapat nurut di rohamu tuhamia ka anak konmu labok ni roha di rohami di sadatik nalabor hat nama awaleina borhat nalao tu perjalanan semaraburani lui-lui nalapa borhatona
sa gabi